Maabotin 20,089 ang mga naisumat nga mga kolorum o direrehistrado nga sarakyan amo NADAKPAN Land Transportation Office kon LTO dinahan bulan ng Hulyo kumuka parte anira kampanya parang katalwasan hakakarsadahan. Sumalahan pamunuan, diri ini bahinan obligasyonan balaod kundi hakatalwasan tungod pumasara inspeksyon ang sarakyan sa ini mairehistro. Ang mga nadakpan maabot 12,672 nga mga motorsiklo, 3,712 nga mga tricycle, 1,800 nga van, 887 nga sedan, 646 nga mga truck, 253 nga SUV, ngan 119 nga mga jeepney, ngan mga bus. Samtang papan matunon naman aton mga motorista in maabothin 10,000 nga pinaldad ngan kinanglan baydan ang late registration fee. Kinanglan naman pumasar ha roadworthiness inspection aton mga na-impound nga sarakyan san umay balik hatag iya. GIN-ABREHAN na ang Philippine CARABAO Center PCC ang pinakasyahan nga dairy box product outlet and dairy processing plant ha sinirangan Visayas nga makikitaan ha Abango Village ha Barugo, Leyte. Pangunahon dinhi ang produkto anton mga CARABAO milk ug gatasing CARABAO. Usay ni anton one-stop shop nga kapareho han kadiwa program ang Department of Agriculture nga pagpapakusughan mga parag-uma pinaagi han pag-promote han mga pag-uma kumo sustainable livelihood o enterprise. Ini ang ika-61 nga dairy box outlet habugos nga nasud. Pangunahon naman ang panuyuhan dairy box nga pakaghatag ginsuporta ngadto mga local nga mga farmers nga makag-produce hin gatas. Padayon nga ginduduso ang Department of Agriculture DA ang pagpahiluag hin 20 pesos ang kilohan bugas base na ini kasangkayan ang tinatawag nga rice program para han mga parag-uma. Nakatalaan iglunsaran ang Department of Agriculture ha Agosto 13 ang pagbabaligyahin barato nga bugas hanton parag-uma nga nakarehistro ha registry system for basic sector in agriculture ang mga tanom nga diri malabaw ha 3 ka hektarya. Ay larumang programa pwede pumalit anton mga parag-umahin kutob na pulo ka kilo hinbugas kada bulan ha kantidad nga 20 pesos ang kada kilo naman kumuha hin 50 kilo sa sako tikang Agosto kada itong Disyembre yana nga tuig 2025. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.